Lawmte, tua kong gen nop thu in ah, a thupi mahmah hi maw, hehpihna tawh. Donald Trump a tawm khat lak pak ning maw. A genna tawm za khat ngai khawm pak ning maw. I kumpipa, USA kumpipa thugenna. Come on, guy. Anyway, in a Twitter video last night, President and cutting some of the to get rid of the wasteful and unnecessary items from this legislation. And maybe that administration will be me. Steny Hoyer said Democrats will see if they can. Hold on. Yeah, I can hear. Hong gen ziau ning. USA kumpipa in ah Donald Trump bang gen hiam cih leh, dollar 600 pen naupangte mi khat ciang pia unla, dollar 2000 pen nupa kop, nupa ahih leh ci maw, nupi papi ci lo, nupa lian ahih leh 2000 ta pia un. Bang hang hiam cih leh ci ve, kong gen nop thu in ah, a sum vai a gen nuam hi lo. Bang thupi hiam cih leh, bang hang hiam cih leh, Kawlgam i huhna in ah dollar a teng za, a teng za in bei hi. Leitung tuamtuam i huhna in ah dollar a teng tul, teng tul bei hi. Eima gam sungah i mite a ding dollar 600 pen tawm lua hi. Itna mah lo hi ci ve. Nidang in ah kei nangawn in ah, aman Donald Trump in pia nuam lo maw ci-in ngaihsun ning. Hi lo. Sum kem, kumpi sum a kemte in ah a gam sung mite it lo, a pualam ah pia, tampi tak pia, dollar teng tul tul a pia, a gam mite a ding bangmah zang nuam lo ci pen Donald Trump gen khia ta ve. Tua kici nopna, tua ciang ci pah ni maw. 2000 ta pia un, nupa ahih leh ci, nupa ahih leh ci. Papi nupite ci lo, nupa. Tua takah nupa cihna America gam sungah om nuam ing, tengso nuam ing a cite a dingin ah kei theihna ciangciang gen hi. Tax file ciang file khawm in, ban na bawl leh khawng khat, innkuan khat zang khawm in, tuate bek innkuan a kician a kiciamteh hi maw. Ban a tuam tek innkuan a kiciamteh lo hi. Single a kikoih lel hi. Ina, tax file na zong Mangpa Manglai siam mahmah, kamphen kul lo, nang le nang a zum khia pai thei nei kei leh, license neite khia phal in, tua i kei leh mi hong khem sam nang le nang kilesak maw khat un ah, na hai gamta leh mawtaw lei thei lo, inn lei thei lo, kumpi pan a huhna kiciante ngah thei lo a piang ding. Amah hong deih lo. A tawm a maw. Tuate pilvang, mi hong khem ahih leh ut ken, license neite khia ngah, tax file in. Nang kipilsak mawkmawk na hi leh hih ken, license neite khia file in, tam bei lo hi. Inn na lei ding ciang thei ni teh, mawtaw a thak set na lei ding ciang thei ni teh. Na lianpi sem nuam, an sai khawng hong nuam, company khawng hong nuam, market khawng hong nuam na hi ciang thei ni teh. Tua ciang ah thuman lo leh, thuman thei nuam lo e kei leh, thuman tel lo e kei leh, thuman ut lo a na gamtat khak pen tua takah na mai zum ding maw. Hi na, a tawm in ah, tua leh innkuanpih khawng sam nuam cih dan, zi khawng pasal khawng sam nuam, tate khawng sam nuam, nu le pa sam nuam cih bang ciang, tuate mah ang kisam ding. Tua bang thuman nei kei leh ngah tuan lo ding maw. Bang hang a sam thei lo, bang hang a cih, a hang tampi om lo. Kilesak, tax a man a file nuam lo, license neite khia ngah. Kilesak, a man taka USA kumpi cih bang a na hih nuam lo. Tua hang a tamzaw mah. Tua ciang pawlkhatte tha dan a na sem nuam lo tak ciang a, tuate zong innkuanpih sam thei lo. Ok. Tun kong gen ding, Lai Siangtho pai ding. Kamsang man lo tampi takte, ang khang semsem ding takte, tuate man lo hi ci a i theih nading khaktan nadingte Lai Siangtho sim ding hi. Kumpite thu mang in, hong uk kumpite thu mang in cih khawng tawh ang pau ziauziau in ah, biakinn sungah maipha ngah nop man, makai zo phawk teng tawh sum a guk nop man un ah, hong pau ziauziau in ah, a man kumpite thu mang ding a, sihpih ngam ding, thu ngetsak ding man. A man lote si ngam kihta lo ding, nial ding a, zui lo ding cih pen. Tua hang bekbek pen Jesu le nungzuite sihna zong a tamzaw a hangte, a khatna pawlpi upate le sia, pawlpi siate hi. A nihna kumpi man lote hi maw. Hi na tun Mate a lian 2, A neu 9 pan sim ning. A pil pen, a hau pen ten zong Herod kumpipa thu mang lua hi ve. Mate lian 2 a neu 9 pan. Amaute in kumpipa vaikhak thute a zak khit uh ciangin a paikhia uh hi. A vaikhak bang? 8 pan sim ning. Bethlehem khua ah a pai nadingun sawl a, tua naungek limtakin va zong unla, kei zong hong pai-in amah ka biak theih nadingin na muh khit uh ciangin kei kiangah thu hong zasak un. Maw? Tua leh Pasian in ah deih lo. Tua kumpi man lo tak ciangah a neu 12na sungah Herod kiangah a kilehkik loh nadingun a mang sung uhah Pasian in hilh ahih manin lampi dang tawnin a gam uhah a ciah kik uh hi. Tang 2 tang 3 sim ning. Tua ciang a thu gen ding hi maw. Thupi mahmah, hoih takin ciamteh vo maw. Na ngai khinkhian India Kawlgam mite hehpihna tawh, leitung buppi Zomite i manai kei vo, ngak khinkhian vo. A thupi mahmah hi maw. Na mawl kikal a na Pasian laihta in, na kikhop khawl in cihte zong hong piang toto ding. America zong dena thu ngen ka ve. Jesu in la ka ve. I kumpipa Donald Trump in ah nasia taka tentak khat tawh America gam sunga makai mankan lote hi a selsim thusimte a tan lakhia ding ve. Ok, Zote teh ding. Lampi tampi tak tawh na sem ding ve. Hi na. Tun Sawltak a lian 16, a neu 16 pan sim leng. Kamsang numei zuauphuak a ui vak sutsut tua nukhante tawh kibang liante. Hi taka om ahi ve. Kumpi khempeuh in ah kamsang mankan mah hi ci. Sim pak ning maw, Sawltak a lian 16, a neu 16 pan. Ni khat thungetna munah a zuan dingin ka pai laitakun mailam thu a gen thei dawivei nasem numei khat in kote hong dawntuah hi. Tua numei in mailamah thu a genna tawh a tote adingin sum tampi a ngahsak hi. Tong gen ni. Gam bupin amah pen kamsang i ci a. Lekhan. Tun zong USA gam sunga, Kawlgam sunga nukhan tawh a kisuah teng khempeuh sum gu tawh zang huk tawh a vek vua. Ahi a, Sia Mung Tawng te khawng tawh gospel vak ke Sia Mung Tawng zang huk pah. Amah na pite. Pasian zan kei laing pia. Na gen dingte gen ziauziau, sem ziauziau in. Ngak ken ung ci ve. Siamah Cing Lek zong a mittang dam lo ding. Ciamteh, Siamah Cing Lek a kici. Kei siamah lo, dawi siamah. Lai Siangtho sung numei prophet om lo khatna dawi. Siamah Cing Lek a kici. Koi tak hi a, Kentucky maw? Siamah Zam Nui a naunu, tua le thei ni uh ci. A Cing Lek bel kuamah thei kei inteh. Amah a nei mi neu lai. Zam Nu pen Kawlgam khawng tawh kileleh thei na, min thei ding. Ok? A Zam Nu hoih tuan lo. Ina tawh kong gen. Ok? Siamah Cing Lek a mittang na ding. Pasian lak. Ciamteh. Kidawm. Na mawhnaute kong gen leh, deihsakna tawh phone kong, hih bangte amau khia phone ho. Thu gen maitang kimuai zong tampi tak ka gen lo kuamah om lo. Sia Mung Tawng te khawng gen, ka gen Zangkong amah om ken tawh phone set. Gen. Nukhan tawh tua taka, tua taka, tua bangin ah, khuazin uh tang kihawlkhia bang hang ia, bang ia. Nukhan thu ong dong, ama thu ka gen ciang deih lo. Nang tawh kisai kei tua, tua nukhan nang kisai kei, nang thu hi bang hi. Na pawlpi kikhen ding hi, tua piang ding hi, kikhen. Sia Mung Tawng, na ngai, nang tulsa om kei tulsa om. Ama ne tuate, man sensen mele, na pawlpi kikhen ding kong cih zawh. A nai a ni a khak kan ciamteh lian, tua ka ciamteh zawh kha kua ciah kikhen lian a. Thuak ding cih zawh kha khat lo thuak lian. A dang pa nai lo, tua ka cih nopna. Hih bangte a tung lian lian hi napi in, kua mahmah in eka sim lo ve. Mipi tal sim lo, sia tal sim lo. A tua pen a tung in kei heh, tun heh nawn lo. Bang hang, mite in thupi sa, thupi sa lo, thupi lo. Kei Pasian zah ding thupi, ama na sem man hi ziau lo. A nai cin ciang kei nuntakna Pasian kei hei ding. Hi ziau le. Ut le hing tengah leng ding. Ut le si ding, vangam tung teitei ding. Tua ding kei kiging. Ok? Tun. Tua cianga Paulu pen. Paulu le Silas man uh a. thukhente omna sumbuk tualah a kai uh hi. Sumbuk tualah, sumbuk tual. Ok. A lawmpa tawh Silas tawh gospel vakah a pai lai tawh ka tak ciah tua kamsang nu inah tua dawi mangpa kiang pan pai kamsang. Tua pan hopih na topa dawi ka cihcih. Nu Khante pawl, Gen Khan Khualte nupate pawl a topa uh dawi e. Amah aw za takpi e, tua pen Pasian hi lo dawi. Satan gul a cih tua e. Sum ngahna ding bek gen thei. Sum zong ngah takpi e. Amau la gu, la khem, min zong gu pah. Amau zong mi khem, min zong amau khem, tua dan vive e. Tua ciangah, tua takah Doctor Rachel te hi biakinn sung pana Doctor Indianapolis ah 2024 December 25 pan 28 kikal. Siamung Tawng te a nih vua bang hi hiam thei lo. Kha khat tan hawlkhia, Falam tan hawlkhia. A nu chu fuck you ci lel. Dong. Ka gen laitak ciah kihawlkhia lo ding. Na laitak ciah i nu ciah i na tawh ka gen na tua pen. Nu khat khia ciah ka cih ni pen December 24 ni. Ciah lo. Tua ciah kihawlkhia. Bang hang kihawlkhia ken thei lo. Zong kan nuam keng. A thei tampi tak om. Ok. Tua ka cih nopna, Pasian na a hun pia lai tak cianga. Tun a gen maw. Ok, tun. Ta tu lai ding. Ong uh kumpite thu mang in. Nu Khante khawng pau kuau kuau bela sa lo bang ma thei lo. Uino hik nei bang sut sut sat sat mawk mawk. Bang kumpi hiam Pasian a tawh kituak kumpi maw, dawi a maw cih theih kul lai ve. Ong uh kumpite thu mang in. Na tote thu mang in. Ong uh siate thu mang in. A man siam a, uisan siam a, zahuk siam lo maw, suk siam lo maw. Khen thei lo. Bang hang khen thei mah ding. Tuate tu nuamsate hi ve. Tun Sawltak lian 13. Kumpite. Paul in bang dan a vat ta. Sawltak lian 13. A neu 9 pan 12 sim sensen ning maw. Kumpite na Paul uh man ta. Paul un pen a man taktak amah pen. Hi takah aman Pasian danna nuntak zia leh Pasian pen kua hiam cih limtaka dawi biate kiang a gen a ve hi pen. Dawi bia, kau bia, Muslim, Buddhist i theih dingah India te leh Pakistan te leh Bangladesh te leh Russia te leh Sente kiang a gen a ve. Ei mite theih ding kong gen hi. Pasian a kici a thei lote kiang a gen a ve. Tua tak ciangah aman tuate thu mang maw bang dan a piang zaw. Sim ning maw, Sawltak lian 13 a neu 9 pan. Tua ciangin Saul Paul zong a kici ngeipa Kha Siangtho tawh kidimin tua mipa limtakin enin Sitnite le Paul, ok, ng sim phot ning ei. Dawimangpa tawh a kibang mipa aw, thuhoih khempeuh nialin gitlohna niam tuamtuam na nei a, Topa thuman pen zuau suahsak ding na hanciam tawntung hi. Tu-in Topa in nang hong su ding a, na mittaw in tawlkhat sung khua na mu kei ding hi. A cih khit phetin meibomin Emmaus mit tuamcip a, a khut lenin amah a paipih ding mi a zawt kawikawi hi. Gam ukpa in hih thupiang a muh ciangin Topa thu a kigente a zak ciangin lamdangsa mahmah in Pasian a um uh hi. Tentan pek kul nawn lo. A muan penpa, a pil penpa Paul in a mit a kawk leh tawlian. Tua ciangah tua kumpite na Paul uh Pasian um biakpih ta. Ciamteh Daniel. Lai Siangtho bangmah thei lo nu Khante khawng uino pui vei bang vak sutsut mawkmawk zum thei mahmah lo ka cina. Ka siapa nangawn nu Khan bia. Sia Kham No te khawng in bia. Doctor Khen No, Lut Khen Thang te khawng in bia. Ka theih sinsin kuate ngei a bia. A sisate gen dan hi. A hing laite kong gen hi. Na ngap uh lo kinga hi lel. Kei zong tulsa om. Ngap sinsin. Pasian na deih bang thu gen ong ci. A hang a hi lian te gen ding. Salong pawng gen lo ding. A hi lopi gen lo ding. A vom a kang ci lo. A kang vom ci lo. A hi, a hi, hi ziau. Ka heh suak mahmah pawl pasal sum tawm khat om le zat theihna ding vai ham. Tua pan tua te crusade, crusade. Gumang khin. Crusade bawl na sum te ham lo bei. Biakinn kinei thei lo. A bang crusade, cilkai khat a kikhel lo, zahuk khat a kikhel lo, su khat a kikhel lo. Sum gute la, gu sem khen, a sum gute la kikhel lo. A tawpna te tua crusade paite nangawn, sum gu le, mi pawlpi gu kha piang mang lai. Zuau bekbek. A tawpna ciang hi le kha khuatu nupa tawh hong kizom ta. Ka pawlpi uh ka mittang muhna pan hong khenkham mang uh. Pawlpi sumteng, mipi sumteng khempeuh guk theih nadinga Pasian za 50 pan ah tuni a piate hau ding ci hi. Oxford pan hopih hi. White House pan khan hopih ci. Pawlpi sum tulsa sung sumteng khempeuh guk nadinga amau deih taka dawimangpa vangliatna tawh nang sem. Kei kipan leuleu ken. Hei, tua bang ngei lo hi, Pasian deih lo hi ken ci. A hau hi a tun amau, amau hau le bel. En lawm lai ve, amau a hau hi a. Koi taka gin khat company nei, koi taka nu khat company nei. Koi taka inn kician nei, koi taka leisa kician nei. Hi lai ve. A dang pan a no. Bang hang amau kammal amau sat tuk ta tun. Hau ding ti na hau thop pah ding e. Hih bangin ken tu ing inah hau ding, Lai Siangtho sungah hih bang om hi. Tua dan dih ve. Mate lian 10 a neu 8, na vangliatna sum zonna nei kei, amau na kong piak sum ngah theih nading gen ken ai ve. Sawltak a lian 8 a neu 18 pan 20, hihte kong genna pen leitung bei dong khang ui kizom a mihing a kici tan a i thei ding, tua bang gamtatna hoih lo. Tua bang kamsakna dawi ah. Sawltak lian 8 a neu 18 pan 20. Pasian hong piak vangliatna sum tawh lei theih na tak na sak pen na sum tawh sikhawm in ci thu ai ve. Isaiah 33 a neu 15 pan 16. Isaiah 33 a neu 15 pan 16. Sawltak lian 8 a neu 18 pan 20. Mate lian 10 a neu 8 a dang pah lo. Hih teng bekbek ah Jesu in kong piak vangliatna a mawkna hi. Mi khemna le sum ngah nading thu gen ken ci. Na khawl pah tui khat dawn pang hi. Tun Daniel. Daniel te lawmta in a kumpite thu mang maw, Pasian thu mang? Pasian deih tawh a kituak lai teng man ding, a kituak kei leh hong that no leh ci ding kisam a ve. Nai khat sung nopsak ding, second khat sung maipha ngah ding le tak khawng tawh Pasian khawng khen ngiau, Topan tua ci hi, kumpite thu mang un ci hi. Numei le numei kilun ci leng Topan ci hi, na kumpite thu mang un. Na tanu tawh kilun ci leng aw ci ding, na tapa tawh kilun aw ci ding. Tua dan ve peuh tua kamsangte. Ui tawh kibang. Hia Daniel Lai Siangtho in bang ci? Daniel a lian 3 a neu 16 pan 18 in sim ning. A tomin ta 17 pan sim ning e. Meiphualpi sung panin a khiatna ah, ko Pasian bia, nang Pasian bia lo. Hih gambup ah kei a bek, hih milim bia, tua mai a kun lo bek that, hakum. Daniel bang ci dawng tun. Meiphualpi sung panin, Daniel lian 3 a neu 17 pan. Meiphualpi sung panin a hong honkhia thei Pasian a om leh ka biak ka Pasian uh hi ding hi, hi ding a, na khut sung panin a hong honkhia ding hi. Kumpipa aw, a hong honkhia kei zenzen leh zong na Pasian lah ka bia tuan kei ding uh hi. Si kha leng, i maizum kha leh, gilkial kha leh, lau hang, nasep tan kha leng, dam lo hi ve hang, pai kei leng, zato pai kei leng, si dih ve hang. Hih tawh kisai tawm han paipih ning. Daniel a lian 2 a neu 44. Sorry, Daniel a lian 2 a neu 44. Tua kumpite in Daniel lian 2 a neu 43 pan. Sik le tungman a kigawm na muh mah bangin tua kumpi gam ukte in kigawm ding hanciam in zi le ta in a kiman ding uh hi. Ahi zongin sik le tungman a kimat theih loh mah bangin a kigawm thei kei ding uh hi. Tua kumpite a man laitakun vantung Pasian in a bei thei lo ding kumpi gam a hong phut ding hi. Hiah khiatna ah i biak i ngeina, Sunday ni biakna ahi zong, Sabbath ni biaknate ahi zong i ngeina, Lai Siangtho tawi a Pasian biak himhim, a ni a khate a hunte himhim a bei nadinga hong hanciam hun kumpite le mihaute le mipil a kicite hong piang ding. A tawm a tuate sung dawi lut ding ah a lutna hong gen ning. Mangmuhna a lian 13 a neu 1 pan 18 en lecin amaute sung dawi lut tektek. Tua kumpite hi taleh, tua mipilte, tua mihaute taleh, amaute sung dawi hong lut. Tua cianga tua dawi a lut pen a ki a po lo in ah, ei nang le keimah bang puan silh, puan hoihte silh ding, a hoihte thu gen thei ding uh. Tua cianga nang mipil sa ding, kumpi hoih masa sa ding maw. A hiang na bang piang lian hiam teu tuk ah a vekin sim nawn kei ding. America gambup zong en lecin a khangto le a limci le mi uk zo ang piang nawn lo ding. A sia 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 sia, a lal lal, a zawng zawng, a cina mi hi sim mawng piang piang ta ding maw. Bang hang? A hun a cin tak cianga a pilna a siamna a hatnate zang man lo a, Mangmuhna a lian 18 pen America ai ve. Tang khat sim pak ning maw. Mangmuhna a lian 18 a neu 4. Tua ciangin vantungmi, vantung panin aw dang khat ka za a, keima mite aw, a mawh gamtatna uh ah kihel kha lo, kihel kha in a gimthuakna thuakpih kha ding na hih manun hong paikhia un. Mangmuhna a lian 18 a neu 4 maw tua. Tun Mangmuhna a lian 13 a neu, 18 a neu 3. Bang hang hiam cih leh ama hukna lenggahzu mi khempeuh dawnsak a, leitung kumpite tawh paktat a, ama hukna hangin leitung sumbawlte in a hauh lo hi, a ci hi. Tun, ai, sapakarapa. Mangmuhna a lian 18 a neu 19 a tawpna a lai zang sim ning. Nai khat sungin mai mang ta hi. Nai khat sung bekbek a na kah bei ding. A hun tun ciang. Hih tak a hang bang hiam cih leh, hih pen a Lai Siangtho sung America cih kiat lo. Mangmuhna a lian 18 a neu 17. Nai khat sungin a hauhna khempeuh maimang ta a ci uh hi. Hih takah America ci kiat lo, ahi hang ken America ci bang hang gen ngam. Hih takah na hukna hangin ci ve. Mite a hau. America gam sung pana a piaka a kibawl pen leitung bup a piaka gentehna khui 10 om leh a tawm pen giat pen America gam pan a kibawl. Khatna, a piaka kilukna himhim America gam pan a kibawl 80%. Leitung buppi kithat kikaplum a law kiat tan cih a tam penpen 50% America te thah. A hang gen sese lo. Amau khut tawh a thah uh. Nang hangin a vekin sim lo cin. Nang hangin kithahna, siluanna, law kiat tanna, leitung a tam mahmah a, kilukna tam a, sum dawi ai nasia takin na nei a, tua tawh na khem i tak ciang tua tawh khem a vekin ka beisak ta ding hi. Pasian gen a ve. Linta sim dawi ai nei ci. America gam bup in ah. Na dawi ai tawh leitung na khemna a vekin nai khat sungin ah ka beisak ding a, America gam buppi pen vantung pan ah suangtum golpi tak vantung mite ka America leitang dengin ka sawl ding a, tua ciang America leitang pen pen le sungah a tum khin ding hi. Leitung bei nai lo ding, America leitung om nawn lo ding. Tua sen, tua a tun ma Elijah le Moses hong pai ding. Hong pai ding a leitung a gospel vak ding kum 3 sung. Tua ciang ah kamsang a le khan thei lo ten ah Elijah Moses kong a pa goi bo ding sa khak uh leh, amaute Elijah bang sang kah lo hi lai. James a lian 5 a neu 16 pan 17 en, sang kah lo. Lai a kici amau hun lai om nai lo. A dang pah nai lo. Sang kah lo mah. Abraham te khawng sang kah lo. Elijah hun lai lai om lo hi, hi kei. Elijah sang kah lo, tua gen nuam hi ing. Abraham hun lai lai a kici om nai lo. Sang kah lo. Sawltakte hun ciang lai om khin ta. Sawltakte sang kah peuhmah lo. A min a kia sensen Peter, Johan, Jesu, Mary sang kah vet lo. Hihte kha gualgual zaw. Laitak tawh kuamah buai kei. Hamphatna thupha a lian penpen na pumpi cidam sinsen leh na innkuanpih tawh kilem theihna, upna kibang, lum khawm thei, an ne khawm thei, thu ngen khawm thei, singam khawm a kilungtuakna tua thupha a lian pen hi. Mawtaw vanlan hi kei. Kumpi hausa hi kei. Kamsanna cihte hi kei. A khatna hi kei tua. A khatna na pumpi, na innkuan, an ne khawm lum khawm thei, upna kibang, ki-it ngaungau, kinam ngaungau a Pasian ki-it a, hoihtaka lup khawm thei, hoihtaka tho khawm thei, hoihtaka an ne khawm thei. Tua pen thupha a lian penpen inn mawtaw hi lo. Tuate na ngaihsutna koih kei uh. Sawltakte, kamsangte inn nei lam kei, a tom inn kician nei lam kei, mawtaw nei lam kei. A hau zong om bek kei. A hau sinsen Abraham khat bek om, a kician taka a kidawk lian. Tua zong sawltak hong gen kei ning. Hebrew lian 7 a neu 1 pan simsuak. Bang hang hau hiam? Piancil a lian 14 a vekin sim. Bang hang hau hiam? En leu ciang. Ciamteh. Kong gen nop thu in ah, ngammawh lo kikal a, a vekin gen ngam keng. Tel nai lo ka tak ciang ah, ngammawh sangin ah leitung hong kisia zaw ding. Thupha ngahten zong ngah ziauziau ding. A thuakten zong thuak ziauziau ding. Tua sung tengah America pen nidang dan a thahat le vangliatna cihte amau tungah kibelh nawn lo. Kiamkiam, kiamkiam ding tak ciang a, tua kei Russia, Sente cihte khawng, Korea cihte khawng, a tuamtuamte khawng na America pen encik, encik, encik ding, cinggia banga pet lumlum encik, encik ding na. A hun khat cianga a om mawh kikala kawng liang a vakpa pen pheuhsa nai khat sunga lawmten a cihna ding thei lo, tang man lo, kap ziau ding. Lai Siangtho gensa. Tang man lo ding. A hang tua set a tun ma kamsang a mankan Elijah Moses in pai ding. Taikhia un, America pan taikhia un. Pasian ci hi. Taikhia un, hih samsiatna tungta ding cih pen kamsangpi America, Elijah le Moses in pai phot ding. Leitungah kum 3 sung. Tua takah America leitang sik tektek ding. Tua cianga kamsanna a nei lo, a thei lote, ana America gam sung mah tua bompi kaplup tawh, mei a kaplup ding bom cih gen thei keng, mei in kangtum ding ci. Nuclear mah van pan a ken thei lo. Tua tawh na silh hell tung sa lel lo. America khawng thupi in ah a tung lo mi kuamah thu ngen sa kei kul lo. Koimah thupi om lo. I om omna Pasian nei ding. Thuman ding. I om omna Pasian thupha pia teitei ding. A law hi. Thupha pia Pasian hi. A samsia Pasian hi. Hehpihna tawh na mawhpi uh hun hong kihei mang ding. Hong kihei mang ding. Tua ciangin ah Donald Trump a ding thu ngetsak, i vekin ah thu ngetsak ding hiang. Amah sim loh leitung piana kipat leitungah Pasian a umte, Khristian a kicite a panpih a, a singam thuman a ut om lo. Solomon zong piang lo. Zanghuk sumdua uivak. Pasian samsia, dawi bia, su bia piang. Koi ah, Kumpi Masa lian 11, a neu 1 pan 11. Kumpi Masa lian 11, a neu 1 pan 11 sim. Dawi bia, su bia. Ui Solomon, Pasian samsia kikhen, dawi piang ta ci Pasian deih lo. Dawi piangte la hell to. Ciamteh. First Kings chapter 11, verse 1 to 11. Solomon, he must go hell. Go to hell, Solomon. Ciamteh. Hong uk kumpite thu mang in. Hong uk makaite thu mang in cih pen kammal khat na zat khialh leh nang hang mi hell tung ahi. Hih kumpi a man hiam? Hih makai sianu siapa a man hiam? Pasian mi mah hiam? Kua hiam a theih kul lai ve. Abraham in zong tua kumpite makaite a law a tan ziahziah lo maw? Piancil lian 14, Hebrew lian 7 en lecin, tua kumpite, pawlpi upa siate, a mankan lote, mi deidan pawl deidante, a mankan lo ngian bek tawh nungta a law a tan ziahziah lo maw, sehsa tumtan mang. A lu le pumpi kikhensak ziahziah. a sumte, a suaite laksak, tua tawh hau lawmpa. Na sim ngei hia? Ang kil ngei hia? Sim pah, sim, sim. Na siapa Khem Sang tawh lo sim. Abraham upna cih khong tua dan a ve. Piancil i lian 17 a vekin sim. Gen bang ken, gen bang ken, Abraham gen bang ken, ka thu mang, ka thu mang, ka thu zui. Piancil i lian 18, a neu 1 pan 13. Pasian hawh, Abraham tawh kikum, kimaitang a kikum, an ne khawm, bawng luang khat, go ne khawm sinsen. Tua bang hi Abraham upna. Tu hun tak ciang Pasian aw za cih set ah, a zate mudah lai. Abraham in bawng go ne khawm, kikum khawm, sem khawm. Tua dan ahi ve. Pasian aw za i za ngei kei leh, amah mu kei leh, bang hang um thei, bang hang muang thei ding, kial tung leh lau ding, pulna tung leh lau ding, nasep khawl a cin lau ding. Ok, na company ah law hong kilaih a, na khutte le na talte ah khat peuhpeuh thuah in, tua lo tawh ko company kisem thei lo cia nasep teitei hell tung sa. A dang, a dang, a tam pau kening, lei thei lo, zuak thei lo, sem thei lo, pai thei lo, a cih tua hi ve. Nang Sunday pawlpi maw, Sabbath pawlpi maw, bang pawlpi, fuck you. Kong en man ahi ve. Na siate Khem Sang ta lo. Na pawlpi doctrine, ui doctrine, fuck you doctrine. Zui lo. Lai Siangtho cih, hua tak en. Lei thei lo, zuak thei lo, sem thei lo, pai thei lo, bawl thei lo. Na khut maw, na taltang maw khat ah tua thuah kei leh, na inn ah, na veng ah, i veng ah, i khua ah, i company sem thei lo cih ahih nak leh, si zaw, sem lo. A khut ahih kei leh a taltang ah ci tektek ka ve. Tua kithuah ding a nei lo peuhmah, bangmah sem thei lo, zuak thei lo, lei thei lo ci ahi ve. Mi tampi tak bangin i pumpi a thuah hangin ah i lungtang zo kei ci lai lah, ut dang a, amau amau kikhen. Hong tun taktak cianga a theih lo, a kiging lote a lom lo lut nai nai ding tak cianga, tua tak cianga bangci dana mite na a man thei ding hia? Sim. Mangmuhna 13 a vekin sim. Tua taka a khiatna Mangmuhna 16 a neu 2na sawm lian. A zang peuhmah vangam tung thei lo. Mangmuhna a lian 20 a neu 4 tung vet lo. Mangmuhna 14 a neu 11 tung vet lo. Mangmuhna 19 a neu 18 pan 21 a veka that. Tua zanga a sisate le hell tung dia tho kisak. A zat laitaka a si nai lote le a veka Jesu that hong pai kik. Jesu hong pai kik ciang that, hong pai kik ciang a that khin. A zanga site ahi le thosak, hell pai kiksak. A zanga hing laite that. Mangmuhna 19, 18 pan 11. Khat peuhpeuh pen Lai Siangtho in hoih hi cia, tetti a thauhtha tawh mun nih mun thum ah hoih hi a cihna a om kei leh zang lo, sem lo, ne lo, dawn lo, ut lo. Tua dan hi. Vangam tun nading nuntakna Pasian gen dan. Mate 28 a neu 20 a vekin a zuih ding hi in. Luka 24 a neu 44 pan 49 ciang simsuak. A vekin kamsangte laibute, Late sungate, Moses laibute a vekin a hilh in. Tua pen sihna pan thawhkikna hi ve. Pasian a piangta, van pan hong kum kik in a, a hingtang a, amah a um taktakte khia kilang a, tenta a piak kikte tua kong gente pen. Singlamteh tungah a sih ma mihing pumpi tawh a tenta piakte lo. Tua a kibang zat ding a kibang. A hang a hai vanglak Doctor Bong Song le Reverend Bong Song tena hih pen tua te te hi. Lai Siangtho ahih nak leh mihing pumpi tawh a gen zong Piancil ahi zong bang a vek a kibang hi ziau lo. Zuih dingte zuih hi ziau. Nek lo dingte nek lo, kih dingte kih. Zang ken, beisat ta ing a cihna lian a omte bek a bei. Tuate bei lo, a tawm a bei lian gen ing e. Sabbath cih dan, Sunday cih dan, Monday cih dan tawh buai lo ding a tuate bei. No le zang, no le zang lo, tuate bei. Sa ne, Ne lo cihte pawl no le ne dah tuate bei. A toma. Tua le gangawhna, gangawh sitak biakna. Gentehna Topan tua ci, kelgon buang go vin. Tua kei le khangku kizom samsenna a bei lo ding, na natna dam ding, tua na gawh le cih dan te, tuate a zuaupi, tuate neh lo, tuate bei. Hih thum bekbek hi a toma, a bei. Thukham a bei. A zangte hell tung ding lo. No, tua Sunday le Sabbath pen no le zang, no le zang lo. Buai ken, heh ken, mi kawk ken. Tua. Rom lian 14 a neu 5 pan 6 a toma. A dang pah lo. No le zang, no le zang lo. Sa tawh sai zong tua dan mah. No le ne, no le ne, nek dah. Lungkim takin ah na nek le zong a ne lote simmawh lo. Na nek kei lo a nete simmawh lo. Tua na kizawh leh, na kizawh leh bang hi ziau lo. Hih teng thum sim lo, thukham bei lo. Cip semsem. Tanglai hell khuk sung ciam lo. Lai Siangtho sungah thatlum le haltum tui tawh that cih bek hi na. Jesu hong khantoh tak ciangah hell le meikuang cihte le tawntung suakta ngei lo ding cihte khauh semsem om pan. Ciamteh. Tua Reverend Buang Song, Doctor Buang Song te khemsan ut lo. Pasian na mi tampi tak it lai tak cianga tua dinga zan lai hong pia ve. Na gen nop na sem nop te sem ziauziau, malam pa sem. A hun sot se ken, hih suk mengmeng ci ve. Tua nga hong gen hi maw. Lungdam, pa ta khasan mi thana pa ta tangtan. Hehpihna tawh hong uk kumpite, hong uk siate, hong uk kamsangte, hong uk pawlpi kemte, hong uk hausate cihte a veka Pasian a hi lo. Pasian a tawh kituak lo tawh si ngam om tinten ding. A maitang tektek ama lohna gen ngam ding, nial ngam ding. A ong that, a ong hawlkhia, a ong khih phamawh lo ve tua. Vangam tun nading, hell khuk tun ding i teel nai lo le tua pen. Ahi hanga bangmah thupi ngap lo pi khawng tua si ngam kei ka cih pen tua pen si ding e, hong sal lum lel ding e. Ahi a, vangam le hell ngam thute bek a si ngam ding. A kisam ngap lo, antang hai khat hong lei tua pia lo cih khawng. Gentehna, aktui khat guksak cih bang dan. Gentehna, tua van hong lan, hong lan cihna, hong sim mah cihna, gentehna. A thu ciamteh. Vangam le hell ngam thu ei kei na le mi tawh kikamtam se lo kul lo. Vangam le hell ngam thute ahih leh tua bel sih sih dong kikamtam ding. A hang Pasian mite na zum ah mi tut thei lo. Vangam tung nuam na cih leh zum ah mi tut thei lo. Na tut leh nang le i Pasian kisai lo. Rom a lian 6 a vekin sim. Tua le nungzuite kamsangte Pasian mi za taktakte na Jesu a kipan kuamah zum a tut lo, kuamah zum a tut lo, kuamah zum a tut lo. Rom a lian 6 a neu 1 pan vekin sim. Zum a kitutte pen Pasian tawh a kisai lote hi ci.